Hello guys, chwng tabuk kusumai khangnani thangna nai tonglaio. Pura bo kusumai bwthai kwbangma bolong kuthugwi mwnai songwi thanai. Nai tongdi, nongno kusumai bwthai phunukgani bahai khe thai. Ani borokno chaya kari nai tongdi. Pura chwng kusumai khana hai bolong bolong muitu bolong bolong hinlaijak tabuk. Mwnai khe bwswng bwswng hinjak, pura asta bolong kuthuk. Yang tei bolong pura kirima sinjak tongo. Tak pura kirima sinjak jaga hapnai chwng tabuk bolong kuthukma bo. Nai tongdi. Pura mwnai khe kiriya hai dik dik hinjak pura. Ko asta bolong ma kirima sinjak tongo jaga. Nai tongdi, imo khe nara buphang po. Tini ang nara buphang rok nugo pura. Yang khe haro kuchuk kuchuk ma kirima sinjak tongo jaga. Nai tongdi, kusumai buphang pura mwnai khe kusumai buphango sogwi tongkha. Nai tongdi, yang hani o khe pura kusumai bwthai sitir khe pura kuchuk mo pura ma mabil hai wng tongmani hai kiting kiting pura mar. Tini ang kusumai first time thaimani nugo. Pura khe buphang ori mori kajak. Pura buphang kuchukma hari tep sugo bwthai kwbangma. Pura ha kormo kormo wng tongmaikha, pura asta janta hani o kahai phano kwrwi khe bwthai. Nai tongdi ko. Ma pura hai kormo kormo se wng tongmani.